kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. It's break time! Yes! Break time, break time! Hello, kabarangay! Baa, adi ngahaw kita madalemdem, gloomy, maini boys nga aton break time. Ano kit yana, Vince? So, yana, ano, ini ika-4 na hit Feb. February. Feb. Wednesday. Oy, Feb 4 na kita. Ngan, we're blessed to have with us Josh. Josh. Welcome back, Josh. Kumusta? Thank you po. Ayos lang naman. Thank God. We're glad, ano, anhi ka na. Naka-join na naman ha aton. And syempre, boys, aton partner sa technical side, dira Sir Joey, aton chief tech. Ngan didi ha master control, hi Kuya Engineer Alcuin Baldonido. Yes, of Taft. Ay, na kita paglinangan, ano? Boys, kay bang kita uranan. Balitaw. Oo, ano, hala, pakisumat daw, Josh, it panahon. Ngayon, ang panahon natin is Tama ba? Tama ba it mic? Parang yun, oh. Hindi po, ikatulo. Ah, yes, nasing pa daw. Hello, hello, hello. Okay, okay. Sayang an boses ni Josh nga. Damo it namimiss, damo it nahihidlaw. Oh, di ba ikaduha? Yes. Oh, an imo. Opo. Ah, sige, nga duha ta na la ig-on. Opo. Ayan, para sigurado. O sige, Josh, pakisumat hit 13,000 viewers ha aton, Wow. ha aton live stream. Labi na ita adto ha iba nga mga lugar. Kun ano aton yana panahon. So, ngayon, no, yung panahon natin is maulan. Kaninang mga bandang alas 2 o ala 1, mga mainit pa. Pero ngayong alas 3, biglang maulan na. Gloomy na. Kinita ko ngani hi Vince, di pa kadto han Snack Inn. Snack Inn, karinderya didi ha Amluyo. Binalik. Naabtan na kan uran. Oo, tinig naman nga uran. Maupay na la kay tarihti man la han akon pagtipakanhi. Opo. Oo, pero nakasulod na gihap nga dihan gate. Pag-uran. Tuig la. Bueno, bueno. Kay nahisumat naman ni Josh an aton panahon. Ngadto naman kita. Uy, adi hi iyo Lola Mirna, nag-wow. Wow, kuno nasiring pa da ak, ano yan ay. Nasiring pa da ak nga trio yana it mga break timer hosts. O, di ba? Nakatigo hi Ate Mirna. Nga binati na kan Josh kangina. O, asya daw. Dida han news. Kangina han Sumat Estehanon. Estehanon. Yes, happy mauran nga break time ha iyo an tulo, siring ni Lola Mirna. Thank you, Ate Mirna. Thank you, Ate Mirna. Ngan adi na kita, chika. Chika, may unong hiton. Sorry, sorry. Ini ding. Kinalasa ni Baa daw. Gasi ko kapupusilin na ak. Tudlok pala, tudlok. Okay, ano na aton keyword? It aton yana kay basa. Ay, tat keyword yana, basa, no? Basa. Idi, ano, tat break time chika. Ano nga linya hin istorya ha libro an imo natitigamnan han bag-o ka pa la nga nakakabasa? No? Oh. Han bata ka pa? So, it dates back to childhood. Na naman. Childhood na naman kita. Sige. Continue. Idi, han bata ka pa, ano an im hilig? Pagbasa hin dagko, read out loud, or pagkanta? Ano na hi Josh? At tingnan mo sa post ko, Josh, kun kay ano an rason nga an aton topic yana is about oral reading. Reading out loud. Sige. Kay ano daw la yana it okasyon nga asya man an aton. May-ada pa gud kita dida graphics nga cute, ano? Kaupay tiyan hi nga World Read Aloud Day. Day. Ayan. Naano na anton na, naunahan ta pa hi Josh. So, asya it aton yana okasyon, ano, Josh? Apo. Nakita mo na an graphics, kaupay, ano? Ka-cute. World Read Aloud Day. Infographics. Infographics. Courtesy of Radyo Pilipinas 1. Dito aton Central Yes. RP. So, yana nga adlaw is World Read Aloud Day. Kinahanglan nga pag-iristoryahan ta an mga kaupayan, an iyo mga eksperyensya, han bag-o pa la kita nga nahibabaro pagbasa. Kinahanglan dagko, di ba, an aton pagbasa? Opo. Asing mat an akon hinunumduman. Barig-asaw, barig-asaw. Ginpakaliding ni Sipa an bola. May-ada hit namon libro hadto nga binisaya. An barig-asaw pala is sea snake. Oo, may ngay-an sea snake. Barig-asaw it Iba la it hiya hit kuan, saging wawalo. Ay, yana pala kit babati, iba talaga hi Vince. Saging wawalo. Saging wawalo. Ano it hiya? Parang snake, madama it hiya, opo. Ha tubig. Ambot kun ha tubig it hiya. Di ako Parang ada didi ha tubig it nga stripe. Ay, nalakit ay. Pabait it hiya. Basta halas naman. Basta halas. Ha tubig ko si Vince. Tama, kay it nga barig-asaw ha tubig kay an eksena hadto nga page han book namon nga binisaya. An duha nga bata, hi Sipa ngan hi, ambot at an ngaran han boy, nagsakay-sakay hira hin baluto. Nagbubugsay la. Inay, kay dida han katig, may-ada nagsasangbod nga. Napupyot, ano tawag? Oo, nakapyot nga barig-asaw. Nasiring hi Sipa, nasiring hi Sipa han iya bugto, "Butoy, Butoy, balbaga hit bugsay." Nakikita, nabi-visualize niyo it eksena. Opo. Kahadlukan ada. Uy, sige nga, ngadto nga kamo, ngadto kamo han aton Comsec para i-greet naton an, i-welcome ta an early birds. Di, Ate Christina. Oh, sige. Happy break time, Ate Ruth and Josh, tikang Santo Niño, Sulat. Damo nga salamat. Oh, hello. Happy break time. Watching from Santo Niño, Sulat. Christina Hermano Cebrero. Cebrero. Maupay nga madulum-dulum nga halag dida ha Santo Niño, Sulat. Ha HK, adto iyo Ate Tere, nagpapuso. Thank you. Anghod Tere. Uy, aadi na naman, Vince, si imo Ate G ha, yes, London. Yun. Gandang morning po. Yun, morning pala didto, London. Ay, Durham City pala ini, UK. Gandang morning po, Ate Ruth, and sa inyong kaupod. Greetings from Durham City, United Kingdom. Oo. Good morning, Ate G. Sige. United Kingdom? Oo. British ang ano dyan, di ba? Salita. English. How do you pronounce bottle of water? Follower ka ngay-an naman ni, hin-o ini? An ngaran, ha? What, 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 ha? Wa. Ginsisirjita na niyo hi Ate G. Wa, ah, wa, ah. Baa kuno mabua. Baa, baa. Vince, may-ada hit dida San Julian. Baa kuno mabua ka. Baa. Oo, baa. Tangin hingadto ha UK. Baa. Maaram in, maaram in iyo Ate G. O, pakibasa, Vince, kan Ate G. Maulan din po kami dito sa amin at the moment, windy. And with a high of 7 to 8 degrees centigrade. Lamig. Wow, di ta ma-imagine, ano. Bisan ngani dinhi ha at nga Bagyo Basyang pala. Asya didto nga may winter. O, ada nag-yeyelo na may, nag-a-ice na may kahimo ni Ate G. Ngan, uy, basaha, Vince, si imo Ate Mylene. Yun. Welcome back, Josh. Ayan. Thank you po, Ate Mylene. Usa han mga fans ni Josh, si Ate Mylene, ha HK. Hello po. Adi, may pahabol hi Ate G. Hindi. Main kuno yung booklet na Unang Hakbang sa Pagbasa. Ginliling, ano ini? Ginlilinglingan ak ni nanay. Ginlilinglingan ak ni nanay pag hindi ko nababasa yung words. Those were the days. An ba, an basa, an booklet. Kaso guti nga libro, ano? Unang Hakbang sa Pagbasa. Uy, waray man ak hini pakaagi. Di ak nahinumdom hini, Ate G. Bangin didto hi G ha Manila pag-eskwela han grade school. Posible. Sige, thank you, G, han Unang Hakbang sa Pagbasa. From Renren. Uy, hi Renren. Happy break time. Yun, happy break time. Iyo, Kuya Renren. Nag-send ini hiya ha ak hin video. Ambot kon AI iton, basta bata nga girl, babayihay, nga toddler. Di ba nauso yana ha Facebook it nga mga AI nga it nga may-ada original nga video, iya na magin-lip sync. So, gahit, ito, nagyayakan kunta hiya. Kay upay, umarte, nasiring man message ha akon niyo Kuya Renren. Nga, "Uy, Ate Ruth, yadi mapareho ha im." Kamukha ko kuno. Totoo ko, kulawan ko. Nga, "Asya siguro an im hitsura han bata ka pa." Ay. Malidong, ka-cute talaga. Malidong an kahimo. Wara irong. Tapos, it nga chubby an cheeks. Chubby cheeks kay bata. Tapos an mata, pero pareho ngay-an talaga han akon. It nga malidong pero gudti. Opo. Iko-cute. Thank you, Renren. Agpagan im hinumduman, ha. Im ak dinali, ha. Oh, balik kita, Josh, im Ate G. Okay, sabi niya dito, "Grade 1 to 4, our teachers usually asked us to read story from a book on top of our voice." Ayun, on top talaga. Read aloud. On top of our voice. So, binabati ngadto han adjacent room. Posible. You remember, boys, an eksena han mga grade 1, grade 2 kamo? Nag-aaragaw an tingog, di ba, han magsarapit nga mga rooms. Ay, opo. Padagko, eh, pati an teacher. A, I, I, O, U. Oo, dudurungan. May-ada pa, ada pa iyo, Ate G. Sabi niya dito, Ano, bottle of water? Bottle of water. Bottle of water. Bottle of water. Bottle of water. As pronounced nor expressed by Cockney people or Londoners. Londoners. Gintutdoan kita. Thank you. Kuya Joey, adi na dama. Yes, yun eh. Malinaw. Maupay na kulop na ate. Pa-shoutout kami from Can-avid, Malinaw. Oh, Barangay Malinaw. Shoutout ngada ha iyo. Happy break time. Yes, sana malinaw la naman an panahon dida. Di mag-inuuran. Next. Di naman si Marilyn Evalarosa Copada. Copada. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Happy break time po, ate at mga kasama mo po. Watching from Maricaban, Pasay City. Happy break time po, Marilyn. Ngan Sheena May. Yun. Gandang hapon, Ate Ruth. Baha na daman kami didi ha Barangay 15. Ha? Nagrampa Sigida. Nagrampa sigida ngani nga uuran, nababaha kami didi. Shout out kan Tatay Santiago Abukay nga permi namamati hit iyo programa kada adlaw. Oy, salamat, Tatay. Thank you, Tatay Santiago. Abukay. Happy break time. Oo. Sheila May, thank you. Ngan Christy Adaw. Hindi. Good PM, Ma'am Ruth. Good day po and God bless. Happy break time sa inyong lahat. Especially han DJ. Oy, DJ. DJ. Ah, di an aton mga boys. Naangay hit DJ. Kwak, kwak, kwak. Hala. Time check, Josh. Time check. It's 3:22. Ngan, aadi na naton siya nga pahalipay. Take it away, engineer. Kuya Alquin. Ala, adi na naton una nga sonata. Hi, di ak nakakatigaman kun hin-o an ak una nga igin-send. Ay, ida. Wow, pahagkot. Bakit di totohanin? Totohanin pala. Tawa ni Josh. Miss Onesa. Binibiro mo ang lahat ng yan, bakit totoo mga titik mo ay tumutunaw sa puso ko. Pag ako'y nasa tabi mo, ay kay lakas ng kaba sa dibdib ko. Ang hiling ko lang sana'y malaman na ang So sweet a voice. So, di ba, boys? Nanhirayo an ira mga mata. Hin nga duduha. Nag-imagine. Nag-imagine. Oo. Pakibasa, Josh, ada ha imo Ate Jen, iya reaction han kan Miss Onesa. So, ato, no, sabi niya, "She's really talented." Or Onesa. Onesa. Nice. She can sing and at the same time playing the instrument like that organ. Lovely. Oh, totoo. Adi naman hi iyo Lola Mirna, nasiring, "Tama ka, Vince. Barig-asaw and saginwawalo are the same." Magpareho la ngay-an. Wow, kuno ibos ak matuok. Idol Onesa, hin taghom la. Ibos matuok han kaupay han tingog ni Miss Onesa, hi Ate Mirna. Oh, antes naton basahon an mga Comsec dida, an ha Comsec. Adi hi Paul ha Dolores nag-text dama. Uy, nabasa na nim ate an ak previous text from me, Hornada Guapo 2001. Oh, syempre naman. Nabasa ko na, Paul, kay hi, kuan man ngani, hi Jenny an nagte-text ha akon, hi Jenny, hala. Ha imo upod ngada, just play para ha amon request an break time jingle. Oh, so hani pa ini. Oo. O, kumusta kamo? Happy break time, Paul ngan Jenny and family, dida ha Lunang, Dolores. Lunang. Okay, ngadto na kita han Comsec. Hin-o dida an aton last? Aba, may istorya ni Renren, may-ada pa hi Kuya Albert. Oo, hi Ate G. Uy, ada ngani hi Kuya Piping. Hi Kuya Piping. Oo. Hala, last na. Ay, may-ada pa naman birthday greetings. Sige. Asya it aton Yun, ate kan, and Ate Marilyn. Oo, hiya, hi Marilyn. Hindi. Okay. Ate kuno, paki-greet po sa aking anak sa Oman ng happy 37th birthday po sa kanya. Wow. More birthdays to come. Love ka namin palagi. Happy birthday. Tikang kan imo mamshi Marilyn Evalarosa Copada. Happy birthday kan anakski nga adto ha Oman. Happy 37th birthday. Oo, from Break Time gihap. Happy birthday sa anak ni, baka lalaki, babae rin. Di ba? Wala man niya i-mention. Anak man, anak. Anak, oo. Happy birthday. Oh, ha. Pakibasa. Hin-o nagbasa nga last? Ti imo na? Kan Josh na po. Oh, Josh, adi hi Kuya Piping. Kuya Piping. Hi po ha iyo dida, te. Pa-shoutout po ngadi ha massage. Ah, sa mga ano. Na-duty hira yana. Hello there, guys. An aton mga friends dida. Baybay Boulevard. Massage clinic. Yes. Massage center. Ubos ayo dida ha, Kuya Piping. Ano it iyo dida? Merienda. Ngan, balik kita ngadto ha Durham City, UK. Yun, yun eh. I'm not sure nowadays kung the same pa rin as before. Per student, at least six to seven books ang dala-dala namin sa school every time we attended our class. Grabe. Ang bigat ng mga bitbit namin plus other items inside the bag. Super heavy, as in. Oo, nahinunumduman ko, ano, elementary. Tagpira nga books? Ha aga la at, ha? Oo, ha aga la, kulop iba pa. Parang magpareho la, six to seven da maada. Tapos magdadara ka pa hini mga notebook. Tara nga, diri na ti ako nahingit. Anak iroy na nahingit, nasiring na nga. Ata, makukuba kahit. Oo, tapos udog. May-ada pa hat didto towel. Oo, may-ada pa bulo. May na nim backpack, may pa nim sling bag. Ay. Adi ka na lit sling bag, magdadara nim wallet, han nim kwarta. Kay puno na an bag. Sige, thank you. Han istorya, G, sige la, ay la dida kasusumo. Sige la, it istorya, it hinunumduman han grade school. Oo, Kuya Albert. Si Kuya Albert, happy break time. Ate Ruth, long time no hear. Oo, daya, gisasuki ta ini hiya, han uso pa an text, suki ta ini hi iyo Kuya Albert. Okay. Sige. Next, si Kuya Renren. Baa kay iba man at an am buhat. Han pagbabasa kami. Han ginpapabasa. Han ginpapabasa kami, an am buhat, mapili ka hin part han book, left or right, tapos latikay. Ka? Ah, oo. An kadamo han latik nadepende han kadamo han drawing han tawo ha kada page. Uy, nahinumdom akin. Uyas. So, oh, imo didi, Vince, kan Josh didi. Pag pinakli nga, kun hin-o an may-ada pictures, an may mga drawing nga tawo, asya madamo an paglatik kan Vince, Josh. Kun tao upat dida an drawing nga tawo, upat na makalatik. Ba, diri ngay-an practice hin pagbasa. Latikay ngay-an. Latikay ngay-an. Sakit. Balikan, Ate G. Sabi niya, no? She's really talented, Anessa. Ay, oo, nabasa ta na kanina. Ah, okay na to, okay na to. Oo, next. Ngadi kan Marilyn, God bless po sa inyong lahat diyan. At ingat po kayo. Sana waray na uran dida ha Samar. Oo, sana. Nganhi. Sana mabawasan na. Susma. Susma. Hindi. Meme. Hi, Ate Ruth. Good afternoon po. Pa-advance greetings po kan Miss La Arnie Moscosa from Bacoor, Cavite po. Damo nga salamat, Ate Ruth. Okay. Ano ini, birthday? So, advance happy birthday to you, La Arnie Moscosa, Bacoor, Cavite. Yes. Oh, Ate G. Hindi. Even when I was in university, I remember, yung ibang mga professor namin, ginpapabasa kami in front of the class ng isang topic for the discussion of the day na pagdedebatihan, which involving the pros and cons. Matalo sa debate, talunan, bawal ang pikon. Ika nga nila. Ika nga nila. Oo, pa, nahinunumdom pa. Sabagay, ha university or college na. Di ini ngangalimtan. Oy, good afternoon, Miss Myra, dida ha HK. Ba, masakit daw ulo. Dara ada it hagkot. Kuya Piping. Sana all. Adi po kami, guys, nagkakarape with matching pandesal. Ba? Siya na pag-sana all ni Vince. Kay tikadto ko kangina, ano ha, kantin, tiis na. Isakto pagmata ko, 2:40 na. Ba, pag-watak. Largo na mak nagmotor nganhi. Oh, asya nga na-bloom it beauty. Ano, Josh? Na-bloom it beauty. Kumikintab. Bagong gising pa lang ating ulitawo. Anay, ngadi ak ha. Sige nga, Vince, ngadto ha aton Comsec. Oh, aw, ngadi ha timeline. Oo, hi Josh, ngadi ha Comsec, yada hi Ate G. Okay, Comsec. Sige. Hala, okay na. Adi si Ate G. Yes. Sabi niya dito, yung isa sa greeter, from where about po yung anak niya sa Sultanate of Oman. I worked there before eh. Way back 1997 to 2001 in Ministry Health of Oman. Oh, di ba? Ministry of Health ha Oman, nag-work ngay-an dati. Ilang taon na si Ate G? Basta, manghod ko it hiya. Okay. Sige. Naano dida an mga istorya? Dida timeline, may-ada ta 6,000. Talaga? Oh, sige. From the newest. Hey, Ate Eva Lupiga. Aw, hi Nanay ini. Nanay Eva Lupiga. Nanay nga? Asya ba? Ha? Asya it iya profile. Oo, nanay nga lola? Uy, hello. Hello, Ate Eva. Yun. Naano hiya? An akon ate nahinunumduman, in libro nga waray an title hat pawod. Pawod. Ha, pawod. Grade 1 pa la ak hat an akon nahinunumduman nasiring at dida han istorya nga piyo, piyo. Pawod, pawod. Dagmit, dagmit, nauran. Siguro mga 1973 ada at nga tuig, may-ada hadto waray nga libro. Mamay, magkaedad kami ngay-an. Yes. Ate Eva. Mga Waray-Waray pa, mga mother tongue pa nga libro. Nanhibaro kami hin pagwaray nga ungod nga ha libro nga pagwaray. Sige, thank you, Ate Eva. Ikaw ngay-an it lola ni, ano, Vince. Hi Baying Jennifer naman, noong grade 12, nagtapos pag-aaral sa ESNCHS. Yeah, magbasa ng libro yung mga bata. Napakagulo, ate, sa klase. Pero mga may talento. Ay, oo naman. Next, hi Renalyn. Renalyn, adi. Happy break time, Ate Ruth. Hi, kumusta dida Saudi? Han grade 1 ako, diri pa ak batid magbasa, ate, pa grade 2 na. Asya na it hinay-hinay an tawon basa-basa. Ngada han Ano ni, pagpaka-grade 3, akong paborito nga barasahon an poem nga All Things Bright and Beautiful. Oy. Hala, hala, Josh, i-recite. Memorize. Familiar lang. Nasiring, "All things bright and beautiful." Sige, sige. Vince, sige. Kuno, gikaruyagi ko adto pag-uulit-ulitin. Ulit-ulita, ulit-ulita. O, basaha, balita, Vince, yada. All things bright and beautiful. Ay na nga di. Yada. Yada it kan imo, Ate Renalyn. Haunhan la. All things bright and beautiful, all creatures, great and small. Yada man. Oh, yadi. Sige, hala, ikaw, ikaw, Vince. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful. The Lord God made them all. Ba. Ate, kay nagkukumpas-kumpas pa ak duha nga kamot hadto, di ba? All things bright and beautiful. Ano pa? Feel na feel. Feel na feel. Ngin nagre-recite ak hadto. Uy, ka-cute ko. Upay an hinumduman ni Renalyn dida Saudi. Aba, yada iyo Ate Misay. Hala, sige nga. Yun, ni Ate Myra. 5 years old pa lang ako, marunong na ako magbasa ng mabilis. O, di ba? Comics ang binabasa ko. Mga sulat ni Hilda Olvidado. Yun. Wakasan, Liwayway at Love Story. O, mga ngaran natin comics. Pagkanta naman, ganun din po. Unang kinanta ko ay Bulong ng Damdamin. Ni Imelda Papin. Ni Imelda Papin. Yun, grabe. Nang grade 1 po ako, ang yun kong na-memorize na poem, ang una kong na-memorize na poem sa Pilipino, ang tula na tungkol sa Pasko. Maganda ang damit sa araw ng Pasko. Pinakamaganda ang puso ng tao. Higit na maganda, sanggol sa sabsaban. Na hatid ay tuwa at pagmamahalan. Baw. Yun. Ang tula. Pasko. Uy, thank you, thank you. Ako, maupay it memory. May-ada pa. Oh, may-ada pa. Nasiring. Sa kanta naman po, nang grade 1 ako, natutunan ko. Ano ini, ah? Di man ak maaram hit tono. Oh. Di baga maraming pusong sa sagingan. Di baga maraming puso sa sagingan. May pusong saba, may pusong latundan. Ba, pahamak ka, ha, Misay? Napakanta. Napakanta. May pusong dalaga at pusong puso-pusuan, may pusong tapat at pusong salawahan. Ngunit ang puso ng magulang ang siyang tunay na nagmamahal. Yun. Oh, sige, continue, Vince. Yan po ay Valentine song. Malakas po boses ko noon kasi pag nagtitinda ako ng karan-on, pagbaba ko ng bahay, nasa purok number kami. Ang sigaw ko, umabot ng purok number 4. Ba, kadadagko. May buntot pa yun. Pwera lang pagdadaan ako sa bahay ng inggis ko. Ba, naibig. Kay naliay ak hin dalan. Oy, tara. Nalabitig. Nalabitig. Adoy. Nagtinawa na la didi an mga people. Hi, Kap Emeline de Soloclonoy. Naano hi Kap? San Miguel, San Julian ini, Vince. Yun, nasiring hiya ngadi. Henny Penny is a hen. Henny Penny is a red hen. Henny Penny is a big fat hen. Oy. Yun. Naabot kam hin? Opo. Wara. Oh, opo. Siguro mga, ano, taon, ilang taon ba ako nun? Mga nasa 10 years old ako niyan. Yung mga English books, mga pinapabasa sa akin nila Mommy, Daddy. Ah, mga daan nga books. Kay kadaan ini. Oh, Henny Penny is a hen. Ay. Pag di kayo napapronounce, papaiyakin ako, papalo. Talaga? Ibang klase. Ayusin mo. Ta, grade 4 ka na, hat? Mga? Grade 4 ka na, hat? Mga 10, siguro po. Siguro. O, ikaw, Vince, ano? Pero may-ada ko mga nahinumduman nga mga tongue twister nga ngada yana, ginagamit ko lagi, ha, pag, sige. Siyempre, ano, journalism, parang na, ano tawag yun, parang pang-exercise, no? Before mag-broadcast. Nasiring man. She sells seashells from the seashore. Tapos, Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Yun. Oo, binubuhat ito that speech class. Oo, antes magtitikang it lesson, ipapa-tongue twister la anay para, di ba, exercise. Binubuhat ta, antes kamo sumalang dinhi, Sumatestehanon. Mga baba, kinahanglan maibuka. Po. It dila, magkabarbaliko. Yan. Wait, aadi hin text message from Dolores again. Ah, salamat, ate. Sensya, ha, kasi medyo busy ak ngadi pirmi ha opisina. Magkaopisina na kasi nga hi misis kami, asya ha computer na ak nakatoka ngadi habang ha second floor naman iton opisina nira misis. Request daw kami hin mga taga San Julian singers. Ah, mga taga San Julian singers. Ay, Titos of San Julian. May-ada ta hit. Sige, asya ta it susunod. Nasiring naman hi Ate Mirna, wara pa gad ak answer abot kay wara pa ma ak bati. Ha? Nag-advance pa ma ak hat kay past 1 o'clock pa la ak nag-send. Wara ada ngadi, ate, asya la. Hala na, wait, wait. Kaya. Ay, o, aadi, aadi ha unhan. Sige, basahon ko la anay, ano, an kan iyo, Lola Mirna. Opo, sige po. Okay. Hain mo mas maupay, pagbasa hin dagko o pagkanta? O, pagdatong hit pagbasa, silent reader ak. Ah, silent reader. It na ninanamnam, ano? Parang mind reading la. Kay diri ak nakakaintindi ngan dagko tak pagbasa, siring niya. There are times nga sugad kita hit, di ba? Opo. Ate Ruth, patugtugan na la. Ah, pagdurugtungan na la, kay diri ak nakaka-send ngin halaba it pag-type. Okay. Aw, kuno han pagkanta ngani, mas maupay ko gad it dagko, urog ngin waray microphone. Kay singer man hi iyo Lola Mirna. Han pagbasa, utak la it ak ginagamit. Kay, kaya diri ak hit nabulig, ngin diri kukuhaan hit grade. Kaya di ak hit na-hands up, ngin nasiring it teacher nga, "Who will read the story in front?" So diri hiya na-volunteer pag oral reading. Kay karuyag niya iton nga silent reading. Mental reading. Ngan may-ada hiya iginsa-suggest para buwas nga break time, chika. Okay. Uy, type ada niyo ini. Aadi man nasiring. Naayon ba kamo hit kasabihan nga first love never dies? Baad pa la ba, oy. Okay. Naayon ba kamo hit saying nga first love never dies? Kay ano? O, asya an buwas na topic, ha? Pag-ready kamo, boys, ha? Okay, thank you, thank you, Ate Mirna. O, balik kita, Comsec. Adi si Andy Balibalos. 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 O, mahinay, kuntay, mahinay. Han grade 1 ako, Ate Ruth, an ak nahinumduman ko nga libro nga Pilipino 1. An title naman han una ko nga nabasa, an Bababa Ka Ba, Eva? Bababa Ka Ba, Eva? Oh, yun. Ngan han Henny Penny is a Red Hen. Ayan. An ako naman karantahon, dinadagko ko pa gud. At han kanta nga Sampaguita ha Libong Namon. Ha? Kan Ma'am Berlinda Aborgue. Aborgue? Aborgue. Aborgue. Ngan kan Ma'am Norma Sampoli. Hira it an ak maestra han grade 1. Hidlaw pa man ha ira, Ate Ruth. Oy. Hain it, hin-o it nga im ginbasa? Berlinda. Ha? Berlinda? Hi Ma'am Berlinda Aborgue, ngan hi Ma'am Norma Sampoli. Ha? Wara man ak didi kikita. Aw, ngadi ha kuan, ha post. Aw, ha post an ginbasa ni kuan. Aw, asya gad. Thank you. Nasiring ak hain didi. Si Comsec ngahaw kita, ano? Comsec, Comsec. Kan Josh. Oo, sige, Josh. An aton last dida, hi Susmamim, GT Park, masakit sa ulo ni Miss Misay, Kuya Peping, Rolando Del Monte, Dolorian. Sige, Josh. Wala po dito eh. Ay, nasiring. Ayong hapon, Ate Ruth, ug sa imong mga kauban sa studio. Hi, boys. Palihog ko pagtimbaya sa akong uyuan, diha sa Kalingatngan, Borongan, nga si Arsing Fabula, nga tiggama og pinuti. Daghang salamat, ate, sang pagbasa, watching from Tacloban City. Thank you, Kuya Rolando. Nasiring naman hi Naomi Doligon Dikinya, shout out. Adi, nasiring, adi. Shout out, happy Feb Ibig to everyone in advance. Pasasalamat la kita, nawawara na haat an bagyo. Oy, sana naman. G, Ate G. Guys? Sige, guys. Yun, guys, pa-greet po ako han akon kaigsuonan dida ha Cogon and lalawigan. Salamat po, Ate Ruth and mates. Happy break time dida ha Cogon ngan lalawigan, tikang kan Ate G Park han Durham City. Kadto kita sulat, Ate Mirna Palines. Yun, maupay nga kulop, Ate Ruth ngan hi Vince. Happy break time na la po. Salamat. Yun, happy break time. Adi na hi Josh, Ate Mirna. Hi, Bang Jennifer. Happy break time. Kuya ba, Rocky Barion. Thank you, mga papuso. Ate G, all things bright. Ay, maaram naman hiya, naka-relate naman hi Ate G. All things bright and beautiful. Isa yan sa mga pinakakabisado han ama teacher noong grade 2 to 3 kami. Naka-relate. Ba ako, no, ko si iyo Ate Mylene ha, didto ha Hong Kong. Tawa ko, Vince, ta nalabitig ba? May nahinumduman, nalabitig. Kuya Berting Antofina, watching kami didi. Watching kami didi ha Barangay Batang, Hernani, Eastern Samar. Oo, maupay nga kulop, bisan la mauran-uran didi, Ate Ruth. Sugad naman didi, mauran-uran. Miss Misay Myra, OHK, ang hindi ko rin malimutan ang inilaban ko ng grade 3 ako, yung declamation. Ah, declaimer pala hi iyo Ate Myra. Sige, basaha, Vince. Inilaban ko po sa Maslog. Title niya po ay Retrospection. Retrospection. I still remember some lines. Ah, sige. Hindi. It was a gloomy day. Raindrops fell from the sky. Flowers' fragrance vanished. Light dissipated as beauty fades in the midst of the dark. Uy. Mahaba po, 1 week ko memorize. Ba daw? Kaupay, ano, nahinumduman pa niya. Retrospection. Or ha aton pa Binisaya, paghinumdom. Ay. Hala, hala. Binisaya ta siya da. Hinunumduman ko pa an pira nga mga linya. Usa adto nga madalumdom nga adlaw, nauran sugad yana. An mga bukad, an hamot nawara. An suna napara. Samtang an baysay nagpad-as ha butnga han sirom. Galing. Nagpakpak hira. Relate ako dyan kay Ate Misay kasi nag-declamation ako nung mga grade 5 ata yun or 6. Grade 1. Yung title ko nun is The Two Standards by Horacio de la Costa, SJ. O, di ba? Memoryado pa niya. Opo, 1 week ko rin yun na-memorize. Grade 1? Grade 5 po ako nun. Oh, grade 5. At least makakaintindi ka na han topic kun ano. Kasi kun grade 1, di ka makakagets pa han kahulogan. Ba, urakit nga mga sugahit. Kay ano? NMAT man la it an akon han grade 2. Wow, math? Mathematics? Opo. Uy, saludo. Sige, adi naman hi Ate G. Sabi niya dito, no, "I still remember too, noong grade school kami, may-ada nam subject nga religion. Madre an am teacher, baa, one by one, ginpapabasa ha am an mga pangadion. Sugad hiton, Amay namon, maghimaya ka, Maria, Santa Maria, himaya sa Amay. Usa-usa kami hat ginpapa-recite. Kaya iyon, mga banal kami after the class." Ayos, ah. Banal. Mga banal after the class. Ba, may gin one on one. How about paglabas ng classroom? Ay, yun yung tanong doon. Ano yung Ate Mylene, Vince? Yun, yun. Happy break time nga Nay Mirna Porteza. Baa, Nay, ma-answer na po ak yana ta im topic para buwas. First love never dies. Diri po ak naayon, Nay, kay an ak first love, patay na po ba? Totoo ba? Totoo. Inabuyan ni Vince. Yana ako la na-realize. First love never dies. Oo. Mamamatay gad. Kuno kay tawo man la. Oy, Ate Mylene, nagkaintindihan kamo nga hi Vince. Marilyn Evalarosa Copada, thank you. Han papuso, tutulo pa gud, tagarusa kita. Adi Kagawad Mirna. Sorry, Ate Ruth, pasabi na la ha iya kay waray ko hiya kitaa. Josh, pasensya na, matariti didi ha sulat. Salamat. Okay. Ah, okay. Oo. Kay iya green it hi Vince man la, wara niya kitaa hi Josh pa kangina. And next. Hindi, Kuya Piping. Hin-o po it ngaran ta usa ni Josh? Ba, ala, Kuya Piping. Pagpakilala, Vince. Wara, madumot na ak. Balita, tagahanga pa naman. Tagahanga nimo, Kuya Piping, in nga imo ginpapakiana hi Vince. Yes. Of San Julian and Borongan City. At dahil dyan, uy, apir Vince. Uy, apir kuno. Kay first love dies. Surely, for sure kuno, first love dies. Okay, ngadto na kita han requested music han Titos of San Julian. San Julian. Take it away, Kuya Alquin. Ano an kanta han Titos? Ohay, nahuwas an hagkot. Nakarelate han kundiman. Kundiman ini, Ate Mirna, ano? Nasiring didi an reaction, "Wow, kaupay, pwede pa man harana it mga Titos of San Julian." Di ba? Sige, pakibasa niyo dida an mga reactions. Hindi. Siniring hi Ate G kanina. Hi Ate G. Napatawa ako dun, ah. Her first love is dead already. Ay! Kaloka. Kan iyo Ate Mylene. Oo. Kay first love dies. Nasiring ngay-an an reaction ni iyo Ate Mirna kan iya anak, Anak Mylene. Hain na adto. Buwas na gad la answer, Anak Mylene. Buwas na la. Oo, i-save iton nga im istorya hin first love. Ngan, uy, pareho kita, Anak Misay. Disclaimer naman ako with just overnight to memorize. Char. Uy, wala pa, char, hi Ate Mirna. Disclaimer ngan singer. So, magpareho talaga. Supo hi imo Anak Misay haim talaga, Ate Mirna. Disclaimer na, singer pa. Kaupay dida. Siring naman niya diha comment section. Tita Myra, Ate Misay. Kaya kilala ko po si Ate Myra sa Hinulaso. Panlaban ng oration, declamation, balagtasan, at singing at pati. Singing. Oh, nag-char naman didi ni Ate Mirna. Nag-char naman. Pareho hira. Aba, Ate G, Ate G. Uy, it nga ira ginkanta, Ikaw ang Ligaya Ko. Karantahon iton ha radyo nga iton ira programa kada afternoon named Harana. Harana. Way back 1977 to 78. Kaupay la, lovely. Ah, lovely. Uy, nalipay hi G. Thank you, G. Thank you, Tito of San Julian. Damo nalipay. Ngan, uy, naano hi iyo Ate Myra? Hindi. Lagot ang first love ko kay pasasagutin ko bukas. Lagot. Mantatag ada adi buwas. Mga first love. Oo. From Naomi de Kenya. Shout out po ngada tam Batikan ngan magagaling nga mga kundiman singers. Ay. Igkasi San Julianon, Titos of San Julian. Ay, nakakuan, ganan igkasi San Juliananon. Ngan, hi Eva. Ay, hi Lola. Ate Eva Lopiga. Oo, Ruth. Upat na it ak apo. Ay, mga kapapturan ni. O, diri ko po ini hiya lola, like, by blood. Aw, ngay-an? Parang, like, gin-distinguish ko la hiya nga lola kay an iya profile picture, parang okay. Ngay-an, sige. Upat na it apo ni Lola Eva. Ta si Kuya Piping nagtitinawa. Hindi, Kuya Piping. Wow, thanks, Vince. Kuno, pareho daman didi nga side. Na-idol ak tim voice. Pareho ka nga ni, aw, pareho nga hi Josh. Oo. Angay nga mga DJ, pwede daman na magpadre. Padre. Yehey! Mga padion ngay-an ta duduha ko didi. Mabasa hin homily. Ang mga ulitaw. Agree? Agree. Okay. Adto, Kuya Piping, ah. Salamat. Ala, nabasa ko na didi. Ano daw la, ha akon timeline kun may-ada pa. Siguro wara na. Akala ko tanga di. Ala. Waray na, 6,000. Waray na kadugyan, 6,000. Uy, wara pa kabasa hi Eleanor, oh. Nag-start umiskwela, giarami nak, hiya ini an Henny Penny Zahen. Uy, sige. Jason Max, Be who me, be for me ni. Ano, han bata pa ak, may-ada na wall decor, dida han luyohan an portahan. Be home before midnight. So, an iya nga pagbasa, be home, be home before midnight. Before midnight. Bahin taga UK. Ba of wa. Ba, ba. Okay, thank you. Nagpataway, Kuya Jason. Totoo na hinunumdom da makita hit ano, di pa kita, han aram pa la han pagbasa. By syllables. Oh, thank you, Eva. Tapos na dam. Okay, so, ano, mag-last piece kita? Sige, last piece. Sige, sige. Utang kita kan Ate Sok. Okay, yadi na aton isusunod an, oh, yan. Kan Kuya Dodji Pumasin, To Love Somebody by the Bee Gees. Guitar cover. Take it away. somebody. Love somebody. The way I love you. Wow! Yay! Galing talaga ni Kuya Dodji. Wow, kaupay, siring ni Ate Mirna. Sir Dodji, literally good. Literally good nga nagkakarukayakan an guitar. O, basahan niyo, boys. Adi pa hin mga palanat. Nagtikadamo pa. Hi, Neel Calvadores. Hi, Neel. Dida ha. Happy break time po, Ate Ruth. Oo, US of A. Kuya Vicente Busa. Wow, yada, duduhay mi ate co-anchor. Oy! Napansin agad ni Tita Tina from Lipa, Batangas. Adi naman kan Naomi Doligon Dikina. Okay, thank you po and God bless. Pagpalain kayo, mga angels on air. Oy, thank you. God bless you too. Hin-o pa? Adi, Kuya Vicente Busa, nagbabalik. Hin-o it ate nga usa nimo nga kasagabay? Hingangalimot na ak. Hi Josh ngani, hi Josh, di ba? An una nim nga gin-crushan. Tapos hi Vince na, mag-absent ni Josh. Tita, Ate Myra. God bless and more power. Oh, thank you. Yun. Ngan hi Tita Tina Busa, haroy, una nga semana ko. Ano ni? Load? Load, ate. Ate, pardon. Ah, loading ada. Pardon la, kakulop la ak paka-load. Ay, okay. Sige. Ngan dinhi na kita natiklop han aton break time table para yana nga mauran-uran nga, ano kita yana? Martes? Miyerkules. Wednesday. Oo, Miyerkules. An ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan hi Engineer Alquin Baldonido. Kami ngan hira Vince. Josh. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo paghampang. Yes. Stay safe. Hirot kita, ha? Ngan siyempre, mag-pray kita nga di kita ura-urahon hit nga bagyo. Basyang lumahos labay na la iton. Hasta la vista. God bless everyone. Thank you. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Temporaryo nga sinuspender han Philippine Coast Guard Station, Eastern Samar, an ngatanan nga biyahe han mga sarakyan pandagat ha sakob han Area of Responsibility tikang kangina han aga. Inin kasumpay han DOST PAGASA Tropical Cyclone Bulletin Number 2 nga iginpagawas alas 5 han aga kangina, kon diin igin-isa na an Gale Warning Number 1 ha probinsya han Eastern Samar dara han Tropical Depression Basyang nga posible nga magdara hin maraot nga panahon. Sigon han CGS Eastern Samar o adton Coast Guard, iginpapatuman an suspensyon subay hadton HPCG Memorandum Circular Number 02-23 o an Revised Guidelines on Movement of Vessel During Heavy Weather. Ginsasagdonan an ngatanan nga tag-ada ngan operators han mga sarakyan pandagat nga maghirot ngan magin mabinantayon ha padayon nga paggios han Basyang. An utro nga pag-abri han biyahe indod pagbubuhaton la kon umupay na an kondisyon han panahon ngan han kadagatan. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha iba pa nga balita, DepEd Region 8 Director Firmo gintudlok komo OIC SDS han Eastern Samar. Pormal nga igin-anunsyo han Central Office han Department of Education, DepEd, an pag-appoint kan Ronelo Al K. Firmo, an Officer in Charge, Regional Director han DepEd Region 8, agod dungan nga pamunuan an Schools Division Office han Eastern Samar. Pinaagi hin memorandum nga iginpagawas kakulop Pebrero 3, ginmanduan han Office of the Undersecretary for Human Resource and Organizational Development an paglingkod ni Firmo komo Officer in Charge, Office of the Schools Division Superintendent ha nasabi nga probinsya, samtang nagpapadayon gihap an iya katungdanan ha regional office. Sumala han DepEd, ini nga pitad in agod masiguro an exigency of service o an mahusay ngan madagmit nga serbisyo publiko ha sektor han edukasyon. Tungod hini nga bag-o nga designation, hi Firmo in mayda na bug-os nga awtoridad ngan gahom han usa nga Schools Division Superintendent, upod na an pagpirma hin mga opisyal nga komunikasyon, pagpagawas hin mga appointments o pagtudlok hin mga empleyado, pagdumara han mga buruhaton sumala han mga nauna nga department orders. Hi anay SDS Antonio de los Reyes, upat pa la ka bulan ha pwesto, in-transfer ha regional office. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga mga balita, pagpapagawas hin kadugangan nga 7.3 bilyones de pesos nga pondo para ha SRI han qualified teaching ngan non-teaching personnel, aprobado na han Malacañang. Inaprubaran ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an pagpapagawas hin kadugangan nga 7.3 billion pesos nga pondo para Service Recognition Incentive kon SRI ha mga teachers ngan non-teaching personnel. Samtang an plano nga maghimo hin Rizal Exhibition Hall ha sakob han National Museum amo iginproponer ngadto kan President Marcos ha Malacañang. PNP, ginpahugot an kampanya kontra ha AI-assisted love scams ha pagselebrar na han Valentine's Day. Ginpahugot han Philippine National Police an mga pitad kontra han tarhog han AI-assisted love scams kadungan han pagselebrar han Valentine's Day. Sigon kan PNP Chief General Jose Melencio Nartatez Jr., padayon nga ginpapakusog han Anti-Cybercrime Group an kapas hini samtang nagigin natikaura-ura an mga pamaagi han mga scammers. Ha pagkayana, diro-diretso siring niya an paghahag-id han mga tawhan han PNP ACG ha AI detection, deepfake analysis, ngan digital forensics, agod mapugngan an mga modus, iba-iba nga klase hin kon tawagon love scams o panguwat pinaagi han ha ngaran han gugma. Ha pagsil-ing naman han mga panhitabo ha langyaw, syahan, an kanan Iran top diplomat nga hi Abbas Araghchi amo in naglalaom nga makipagkita han US Special Representative nga hi Steve Witkoff ngan Jared Kushner ha Istanbul. Ngan aton hibabaroan nga an Iran in inabuyon hin conditional nga nuclear talks ha Amerika o kaatbang an mga delegado o opisyales han Amerika. Ini an syahan tikang han an militar han Amerika in umatake han una nga summer. Samtang in usa nga 13 anyos nga lalakihay amo in naglinangoy hin pira ka oras ngadto han baybayon para la umaro hin tambulig nga masalbar o i-rescue an iya pamilya, iya nanay, iya duha nga kabugtoan nga nahirayo, igin-anod ngadto han butnga han kadagatan. Maaram kamo, ini hi Austin Appleby in Sugad hin nagin Superboy ha iya paniguro nga masalbar an kinabuhi ni iya nanay, ni iya bro ngan sis. Han ini nga iya pamilya amo in mahianod ngadto ha butnga han kadagatan. Didto ini ha Australia. An binuhat han bata, naglinangoy hiya hin 2.5 milyas, 2.5 miles ngadto ha baybayon. Ha butnga hin rough conditions o madagat, mabalod nga katubigan. Intawon, nasalbar adton iya pamilya. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito